Ochrona danych osobowych jest dla Ciebie ważna. Kupiłeś zatem pakiet RODO zawierający zestaw gotowych dokumentów. Teraz wystarczy wydrukować i schować do szuflady? Chyba niekoniecznie. Nazywam się Daria Golus. A ja nazywam się Wiktoria Bednarska-Busz i w dzisiejszym filmie opowiemy Wam o problemie papierowych wdrożeń. RODO w założeniu miało wyznaczać przedsiębiorcom pewne ramy, cele, do których powinni dążyć, przetwarzając dane osobowe. Ale jak wiemy, brak jasno wskazanych obowiązków budzi w nas pewien niepokój, zwłaszcza jeśli chodzi o zgodne z prawem prowadzenie działalności gospodarczej. W związku z tym, gdy pojawiło się RODO, wszyscy zaczęli się zastanawiać, jak w praktyce należy wdrożyć RODO w swoim przedsiębiorstwie. Z pomocą przyszły gotowe i często bardzo tanie rozwiązania w postaci pakietów dokumentów, mających zapewnić ochronę przed wysokimi karami, które może nałożyć prezes Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Tymczasem samo posiadanie jakichś dokumentów nie jest wystarczające. Wszelkie dokumenty RODO, które posiadamy, muszą być spójne z rzeczywistym sposobem działania naszej firmy, w szczególności tego, w jakim wymiarze i jakiej kategorii dane przetwarzamy. Na jakie ryzyka szczególnie są narażone dane osobowe, które przetwarzamy? Kto jest odbiorcą tych danych? Dopiero po dokładnej analizie wszystkich czynników związanych z przetwarzaniem przez nas danych osobowych jesteśmy w stanie stworzyć wraz ze specjalistą z zakresu danych osobowych odpowiednią dokumentację RODO. Pamiętajcie, że każdy dokument ma być po coś, ma być przemyślany, a jeżeli uważacie, że dokument wprost wskazany w RODO, na przykład rejestr czynności przetwarzania czy rejestr kategorii czynności przetwarzania, nie jest Waszej firmie potrzebny, musicie to udokumentować. Musicie udokumentować, że przeprowadziliście odpowiednią analizę, która doprowadziła Was do takich właśnie wniosków. Ale o tym już więcej w naszym kolejnym odcinku dotyczącym zasady rozliczalności. Z dzisiejszego odcinka chciałybyśmy, abyście zapamiętali, że każda dokumentacja RODO musi być stworzona wprost pod Waszą firmę. Inaczej będziecie posiadali jedynie papierowo wdrożone RODO. Takie wdrożenie może być dla Waszej działalności nieadekwatne, a to z kolei może nie spodobać się prezesowi Urzędu Ochrony Danych Osobowych. Z papierowym wdrożeniem mamy również do czynienia, gdy macie dopasowaną idealnie do działalności Waszej firmy politykę ochrony danych osobowych i całą dokumentację, ale pracownicy i współpracownicy jej nie znają. Nawet najlepsze na papierze zasady ochrony danych osobowych nie zadziałają w praktyce i nie zmniejszą ryzyka pojawienia się naruszeń ochrony danych osobowych, jeżeli będzie je znał na przykład tylko inspektor ochrony danych osobowych. Dlatego bardzo ważne są regularnie przeprowadzane w firmie szkolenia dla pracowników z zakresu RODO. Tylko wybierając osobę przeprowadzającą takie szkolenie, zadbajcie o to, by były to szkolenia aktywizujące uczestników. Przeprowadzane w żywy sposób. Szkolenie, na którym pracownik mentalnie wyłączy się po minucie i zacznie kontynuować pracę nad swoim projektem na laptopie, naprawdę nie sprawi, iż będzie wiedział na przykład, kiedy występuje ryzyko naruszenia ochrony danych osobowych. I jakie działania powinien wówczas podjąć? A taka wiedza pracownika jest kluczowa dla ochrony danych osobowych w Waszej firmie. Dlatego pamiętajcie, dokumentacja RODO szyta na miarę dla Waszej firmy i regularnie przeprowadzane szkolenia pracowników z zakresu RODO w taki sposób, że wychodzą z niego faktycznie z wiedzą o ochronie danych osobowych, jest czymś, co może uchronić Waszą firmę od kar nakładanych przez prezesa UODO. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. I zapraszamy do oglądania kolejnego. I pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod filmem oraz zasubskrybować kanał Studio Gesell.